Lasi nangli lun ingjir ni kachingsamnei lun la rat atum aphan parju pon-i ma. Mirdalin, mirdalin, bong mirdalin. Ruptalin, ruptalin, bong ruptalin. Okay, aphrangsi Karbi Anglong arat do-an aphan sitame kardom pajir-iklo. Kardom. O bong nang puson bulu nangne. Lasi don marlitum nanglitum thumbnail kelang pen pusitame chinipo, labangso video nelitum kehai ilitum kachinghon nei Mandeso Rongphar alangli pusitame Karbi Anglong along pen nongnam kachethangnei lun sepolo, si alangli along nelitum kahumri damji pu koson ma, lapen alangli kopipisi nelitum mate ilitum kachini dam nangji a-question mo alangliphan arju pon nang lasi. Nangdun bom non dei, non abang ke nelitum Lurulangso ano jo, lasi kedamji alangli along. Chesik lo nelitum. Pini ilitum along nangdun raprap pu jo ilitum kachinghon nei Sonjay Major pulo. Alangli ke smart pic, multi talent. Lasi alangli si nelitum along eson sonni nangcherapdun, mane neli along nangcherapdun he ya. Kedam rapri ason lo, mate hangdak kahumri dam rapri ason lo. Lasi pu alangliphan le kopine labangso kachetong dam video aphan kopine ningje ason do-i pon lata ningje tha. Pulo, ason ke ave. Eson sonni, kani ne ton do, alangliphan sitame. Dam nangpo, lason son aman pen kedo abang pu aphan, ilitum humri dam nangji. Monit aphan pachini nangji ke dei. Lalo, alam nang ke. Lasi hadak lerok le nangpaklang monthupo dei. Again, nelitum ladak Lurulangso bojar si do ho, Sunday market pusi pulo, lasi non ma gari jang dolo ya, ma chepatta phone lo ya. Dei ko, kalang. Gari jang dei ma dam ekset dolo ya. Okay, lasi don marlitum non abang ke neli penang an, arni kangsam malom pen lo, neli hadak vlogs nangkuri abang ke, pu vang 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 lo, arveng phudun lo, arveng phudun ma kevang long abang dera lo. Ya pu kehai, ilitum kachinghon nei lun sepo Rongphar sangho hem ta nangli dera de, ingting ko lo. Mat neli nanglitum aphan nangpachini ponpo, a-thumbnail along pusitame nanglitum chinilo, pu alangli helo. Kehai Mandeso, ilitum Karbi Anglong along nongnam kachethangnei lun sepo, Mandeso Rongphar, alangli lo. Kardom. Lasi neli ahin pen isi kapanong do alangliphan. Lasi neli ahin pen alangliphan pajir ponji pu kachesik do, lasi alom so, kami pajir nang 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 dei. Lalo don marlitum non abang ke jo. Ilitum ajat le vanpi mo bedas tame ilitum kachinghon nei Karbi poho pen karcho-i pu neli kachesik do. Alangli pusitame ilitum Karbi Anglong along pen lun sepo alangli si itum arjulong bomlo. Alangliphan neli ahin pen. Arjap imo lo bedas tame. Arjap lo ni mama ini lo chok. Karbi poho eta. Arjap lo. Rupik lo. Arjap lo ni ta chok dei. Iya. Oh. Dei. Rupik lo, neliphan lapuson man peng nai pithek pon neli, ning chingsap pen. Lapen neli hem kevang, neli along nangkehumri pon neli ko kachoro pajir. Lasi ilitum alangli ahin pen kachini nangji kenangsot, neli pusitame arju thek-o-e. Bonsitame alangliphan arju pon nang ilitum pen thek muchet le muchet lo, alangli si pakleng lo. Lasi ilitum kachinghon nei, ilitum Karbi Anglong along pen nongnam kachethang nei, alangli pusitame lun sepo lo, si alangliphan neli ahin pen karju pon chengji. Question lo mate alam voi ilitum arju pon nang, nangli komantu aningkan pen lo labangso singer mate lun sepo kacheman la nangli rat atum aphan pachinidun ma? Kacheman abang ke, are dingchet lang ta kelun kecheng abang ke 2010 aningkan. 2010. 2010 aningkan si neli lun lo. 2010 pen 2012 ako puthot lun thulo. Lapen asapso chethang muchot lo. Manai ason pu lo. Si labangso lun pensi amen abang neli chiteni thudetlo Teron asangho. Alangli haso Singhason alongsi keklem. Alangli si neliphan lun nangpalun lo. Aphi chethang muchot lo lapen Tisso Kaike atum along Nampi Karjong a-film abang klangkledetlo. Seta Nampi Karjong alun abang lundun lo, laso alun abang asapso chethang muchot lo. Amatsi ladak pensi asapso image chelonglo Mandeso Rongphar. Puthot lason pen vangbom vangbom pen non an abang ke channel hini along an ke lundun longlo. Channel isi abangke LJT Cine Production along lun longlo. Lapen LST Enterprise along lun longlo. Lapen puthot non project dothulang akimi lake 2023 pen, 2023 kedeng cheng project labangke Arni Keme along. Mongol Sing Ronghang alangli alongsi neli lundun longlo. Labangso lun release lelang, ta release dappo. Sing release lo pulote neli anding abang alangliphan share po, alangli channel along ta papi lonang. Acha. Lasi alangli lunsepo kemancheng aningkan abangke ningkan 2010 aningkan di. 2010 he. Si nangli isi nang-arjupon po, nangli lunsar along pen kopi alun lo nangli lun, nangli lunjir ning kachingsamnei la rat atum aphan chepachinidun ni. Oh, choro lo. Alang nangkarju mepik ano neli ta. Labangso alam nang-arjupon pu mathapik ano. Si nang-arjulo mepik ano. Neli lunsar pen an ining kachingsamnei alun ke ebong somar mate ingjir atum aphan kachinghon alunjir do, Nirdalen pu. Labangso alun si neli ning kachingsamnei lo. Lapen kacharju ta non anta charju ulang. Anta charju ta charju dorde. Bang hajar ke amethang an chero re, seta neli bang methang an chero re. Labangso alun abang ning chingsampik an, Nirdalen, Nirdalen pu alun nanglitum ta inut banghini arjulong tahai po. Jongsi arjulongle dolang pulote Ma Besini Production along karju damji aphan lapen kelang damji aphansi neli ako pachiniponlo. Ruka Vlogs a channel ahin pen. Si nangli lunjir ning kachingsamnei alun la rat atum aphan parjupon ni ma. Chok parjupon na. Mirdalin, mirdalin, bong mirdalin. Ruptalin, ruptalin, bong ruptalin. O bong nang raje le kelang me. O bong nang puson vulu nangne. Hasan. Si la-an si neli parjupon chotlo, athe singjam. Nanglitum ta chini tahai pu di. Ta ako puthot arjupon thulo nang. Neli ahin pen lo, mate ilitum ahin pen lo, kachini nangji kenangsot lake ilitum. Lasi alangliphan arjupon lonang, lapen alangli nangpachinipon lonang. Ilitum alangliphan karjuponji a-question abang ke lapu lo, ma neli ahin pen karju damji abang ke, nangli chor chiri-et lo ma, mate nang girlfriend dolo ma? Oh. Chiri-et lo. Oso ta inut lo. Halaso oso, Asim Sorong Pharpi. Choro lo. Alangli ke risomar kali lo dei, sarmar le. Risomar seta ne nangdokbang avelo lasi, sarmar det lo. Sarmar, risomar ta isi vel ke ne nangdokbang ave ke. Dokbang doji to, puthot arjupon thulo nang, nangli apor lapuson mesen pen neli channel along apor nangchipidun thekpo neli ahin pen kachoro pajirlo. Lasi puthot neli ahin pen nangliphan nangkarju kangtung abang ke, nangli labangso lunsepo keman pen kopine khei aphan kamatha, mate kopine la ove kimi aphan isi message kipi kangtung, kopine a-message kipiji ning kamatha do ma, la rat atum aphan pachinidun ma? La-an arpu kethe along an abang ne matha dam thek-o-e lang. Arta abang dolo tema, seta lun nangji pu amatsi lun re chot. Amat ove kimi atum non kopi pisi lun pen klem nangji, dam nangji, ko-ansi pachingthur nangji ma la-an abang neli munthi dam-o-edetlo. Ta nangli non arjudetpo, neli nangthak nangkokpo he. Si ove kimi atum pu ya bodi. Ove kimi atum mane lunsepo cheman pen koson ma pu ya di. Hala. Si lun pen ta khei aphan ke asapso akerap kedo. Lasi jongsi ning hang pulote lun lam pen ta khei aphan cherapdun ne. Lasi pudamji neli, lasi pudamji. Lasi, lasonsi matha damlo he. Athe lun lam, lam arjan lahai ke kachethang prappi, angdang thepi. Dak itum dak anchot, Karbi Anglong apirthe anchot pu kalidet. Apirthe pen amatsi kachethang dam ingdangpik. Lasi lapen ta penang an ke jakong do. Choro patpik anlo. Lasi alangli ahin pen labangso lunsepo ai kosonsi keman lapen kosonsi khei aphan kacherap lok ma, alangli itum aphan nangthanpon apot choro lo. Lasi puthot neli pen karju kangtung abang ke, alangli elong longni lam arjan pusitame cheparjan dunlo. Si alangliphan ke actor pule hokpon sitame ilitum hinune. Si alangli lunsepo det de, alangli actor mate cheparjan abangphu pusitame alangli kacheman abangphu lo. Si nangli actor mate cheparjan abangphu keman pen kopine nangning kamatha ason do ma, nangli actor chemanji pu? Neli actor abang ke chemanji atheng ke kali, ejon thathe he, ela jeta lang da. Seta kacheparjan kangtung abang lalo, monit aphan aning parong tung. Amatsi ne kaita la kapachelai, comedy la he, kapachelai lapen kilu pen ta ingnek meme do monit atum. Si lapuson arjan si ne shooting dundun do. Lapen chelon ta chelon jot pupu. Kilu ta lu mate bang areng ta. Lasi penang ante chelon jot lo la kilu angdeng ke pupu. Si lalo rat aphan aning parongji aphansi kabor-i apot la thekthedet sitame. Lapen aning arong arong re ke neli chinine detlo. Seta un an ke bor-ipo nanglitum aphan ning parongji aphan dei. Lasi choro parpik anlo, lapuson nelitum aphan mesen pen nangthakdun thek apot, mate nangpachini pon thek apot. Si mo mate ilitum ove kimi atum kacharlidun kenangsot lo. Komane abangphu, abangpi abang ke lunsepo, lunsepi kemanji kangtung. Non ove kimi atum ta dopiklo. Si alangli pusitame penang an arni dingklui pen lun pusitame sonse bomlo, lapusi vangbom vangbomlo. Si alangliphan pusitame choro parpik ning, alangli isi khei kachinghon ajoine si lunsepo pusitame nangman-ik bomlo, lapen cheparjan abangphu pusitame nangman-ik bomlo. Si to, choro parpik anlo, neli channel labangso Ruka Vlogs kelang arat do-an aphan sitame nanglitum aphan pusitame chorolo. Si kopine kechokche kelele do-an abang ke nanglitum si diya ponpo pusi ning thelo. Si nangli ahin pen mate ilitum kachinghon nai Rongphar sangho, nangli pen kopine la neli channel kelang arat do-an aphan sitame nangli kopine kipu kangtung dei ma? Neli pu kangtung abang lalo. Pamo pen keningje apot anta chesikar nangkok apot. Pamo pen keningje nelitum kechok kechokche do-an ke nanglitum diya po pusi ning chethelo. Lapen lapu alangli Ruka Vlogs alangli ta chepadukpik, si alangliphan un an ke ilitum rapdun lonang. Alangli chepaduk alogot ilitum ta chepadukdun lonang, alangliphan ansose labang lapuson a video pabonda ponverji aphan mate anut kaprek kaprek lunsepo lunsepi atum along ta pahumri damver pen amo kebi ponverji aphansi neli ahin pen ta chorodunlo, lapen rat atum ta nanglitum ta chorodun-iknon, lapen labangso video aphan ta ning hang an ke support dun, lasi nangli video along nangchoningri dunlo. Choro parpik anlo. Lasi jongsi ne channel kelang milang pulote subscribe-iknon, lapen ke bell icon ta bernon, ke share abang te neli non nanglitum. Next video along mane chetong thulonang. Ta.